yadra vinaka. Ko rau sa vakarorogo sara tiko mai Namada mai Ba. Namada mai Ba. Bo, rau cakacaka sara ga i Lautoka. Bo yawa toka nodra i, nodra. Every time I walk past, they look at me, they laugh, eh? After I walk past, they look at me, they laugh. Qai sa vosa na tinana. Kila na ka ko rau sa dredre tiko, every morning they listen to the Babu. Eh? They listen to the Babu. Rau sa veisotavi au. Eh? E a kila rau, rau na sotavi nau. Io, dua na siga, dua na siga, io, e lano au mataka na lako yani Nadi. Io. E lano vata kei Sandria, e Salote. Ke kemudrau veisotavi au, au na tu mai na Nadi Airport, rau lai pick-taki, whatever na sister. O, ganena. Ganena, ganena. Ganena mai sa lako gade mai Viti. Ia. Ko iko na ganena sa lako mai Viti. Lako mai Viti. Keirau sa rau wawa ko iko na bale sa bere. Ore, yaar, sala, ko sab cheez mange khai. Acha, Michael, isa. Ko iko sa lako Nadi. Ko iko sa pick-taka na sister, myself and the band. Keirau sa wawa tiko ko iko na bale. Cakacaka, time tiko ko iko. Keirau sa lose tiko dua na niqola sa wawa tiko na family sa lako mai. Io, kemudrau rawa ni wawa, au lako tale dua tale vanua kemudrau. Keirau sa bia raica mada ko iko na. E, a cava qori, men ko na Michael, noqu father tale ga lako, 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 kemudrau lau vacuru. Acha, Michael, sa qo sa text mai Vere, yadra vinaka Vere, yadra vinaka tale. Sega tale ni, ko si text mai, mai breakfast se cava, sa sega sucu ni nona daughter, ko na vaqara kana tu, ko iko tu vei, vei. Oi, no, nona daughter sa sega sucu. Happy birthday, Lelani. Happy, happy birthday to you this day. A very, very glorious and blessed day to Lelani. Na vale. Acha. Yeah. And Michael, your uncle will come and take you for breakfast. Vinaka vakalevu. Thank you very much, Babu. Thank you very much for your time. Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Sister na tamata qo. E, qaro na maula ko iko one side take ko iko. Nei, nei, nei. Keitou vakabiti. Time dua na vulagi sa lako mai keitou sa lose tiko dua na niqona. Qo na yacana na iWaraki. E? Na iWaraki. Waraki. Are Waraki, sega au na kacivi kemudrau na gauna koya na ga lako kina kemudrau qai mai sega lagata na isaisa bula. Acha, Michael, dua na sere ko iko sa tukuna tiko na iri na cava qo? O na iri buli. Iri buli. Io. Iri buli. A cava na iri buli, re? Iri buli qo na star. Ko tautauvata ga na kalokalo vaqo, bo. Kalokalo. Tautauvata qoka. Tamata kece sa lagata tiko mataqali sere na iri. Nai, ko iko sa rai vaqo na lomalagi, na bogi. Sa dua na kalokalo, that's the brightest of all the stars. Ai? Na kalokalo sa the brightest out of all the stars. That's what we call the iri buli. Ko iko me kila tale ga Babu, na iri buli, o koya na iotioti ni kalokalo me na qai dromu, ni bera ni cabe na matanisiga. Oh, acha. Ba, bila yawa na mataqali ira na vakasama ni tamata. Ia. Ni vola na mate, dua na sa, dina, dua na siga. Dua na tamata na vola, dua na sere, baleta na iri ni cagi, na? Ko iko na bogi nikua, ko iko na bogi, ko iko raica cake na lomalagi. Ko iko na raica tiko, all the kalokalo sa dila tiko. Dua sa serau vei ira kece. Qori na yaca ni kalokalo qori na iri buli. Bap re bap. Na time sa voleka lako mai na sunlight na mataka lailai. Koya tale ga na iotioti ni kalokalo me dromu ni bera ni qai cabe mai na matanisiga. Pa, sa yawa, yawa. Au tale ga me vola dua noqu sere. Bogi nikua, se bera au lako. Oi. Na noqu iri ni cagi. Sa kaputu. Okay. Michael, sa raica na, ko iko sa tamata duatani ko iko, re. Kua ni vosa tavale ko iko, sa levu na tamata sa text tiko mai. O Michael sa nomu tavale. Qo sa era kauvesi, raica tamata one shot liu muri tamata qo. Cava sa vosa kauvesi? Sa tukuna qori, nomu tavale sara qori o Michael. Yadra bro, sotavi na. Okay, Babu, this is the song about the iri buli. Oh, pleasure. Au na vola na sere tale ga na nomu iri ni cagi. E kila kala ka vakacava. Na noqu iri ni cagi, sa veve tu na kena bai.